Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Мызкоуп иаанхаз аҵара шықәс алагара азыҳәаны, иҳазгәамҭаӡакәа ииашаҵәҟьаны аамҭа ирласны ицеит. Уажәы иԥсшьара мшқәоуп, хымԥада, аха иахьынӡаҳдыруа, иахьынӡеилыҳкаауа, иара ашколқәа рҿгьы аусурақәа цоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аиҭашьақәыргыларатә, нас аҵара шықәс ааира рҽазыҟарҵоит. Лымкаала иахьа ҳарылацәажәоит ашколқәа рҿы аҵара шықәс, иҳаҩсыз аҵара шықәс анахдыркәшоз аамҭазы, сынтәа раԥхьаӡа акәны актәи акласс ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа рыдкылара иалагахьан, аха уи апроцесс макьана уажәыгьы иацҵоуп, нанҳәа мзагьы инарыгӡалоит. Ҳрылацәажәоит актәи акласс ахь ицо сынтәа ахәыҷқәа инарыдҳәаланы иҟоу апроблемақәа, уаҟа ицәырҵуа азҵаарақәа уҳәа убас еиуеиԥшым егьырҭ азҵаарақәагьы. Уажәы ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ адиректор Валина Константин-иԥҳа Кәыҷбериа Иордан. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Ада Алықьса-иԥҳа, сынтәа нас Аԥсны ашколқәа зегьы ртәы ҳҳәозар, иааидкыланы актәи акласс ахь ицаз рхыԥхьаӡара абанӡанеиуеи, насгьы ишԥамҩаԥысуаз дара адкыларақәа, арзаҳалқәа рыдкылара, иҟазма шәзықәныҟәоз ԥҟаррақәак? Бзиара шәымаз. Иахьатәи аинформациала, иахьанӡа ишаҳәо ала, 2300-ҩык рҟынӡа актәи класс ахь ицо арзаҳалқәа рыдыркылт Аԥсны ашколқәа зегьы рҟны. Уи, нас, наҟ-наҟ иҵегь иацлоит, ус ибжьаратәны есышықәса, нас, 2600, 2800 рҟынӡа актәи класс ахь ицо рхыԥхьаӡара наӡоит. Аҭагылазаашьагьы ишрыдыркыло еиԥшӡам. Иҟоуп, нас, ашколқәак рҟны даараӡа зхыԥхьаӡара рацәоу, аимак-аиҿак рызцәырнагоит. Иҟоуп иара убасгьы, иара угәы узырхьша аԥсуа секторқәа рҟны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Ҳәарада, абас, нас, уи абарҭ актәи класс ахь ицо ахәыҷқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Уи, нас, иахьатәи, иахьа ицәырҵыз зҵаараӡам, уи шықәсы рацәала иқәгылоу, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа иахьа рыӡбашьа ҳақәшәароуп. Валина Константин-иԥҳа, сынтәа хыԥхьаӡарала шьҭа ижәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит, заҟаҩы шәыдышәкылеи актәи акласс ахь? Сынтәа иҳадаҳкылахьеит 90-ҩык. Ари абас 12 шықәса инаркны ҳахәаԥшуазар, сынтәа зегьы еиҳа имаҷуп. Ҳара иҟан 160-ҩык, 140-ҩык, 130-ҩык анҳадаҳкылоз. Аха сынтәа макьана, аха агәра ганы сыҟоуп, 100-ҩык рҟынӡа ҳашнеиуа, насгьы ҳара абри Аԥсны аҵара аминистр адҵа иҳанаҭаз ала, исыдыскыло ахәыҷқәа зегьы ҭыӡҭыԥла ҳашкол акәша-мыкәша иҟоу роуп, уаанӡа егьырҭ араионқәа рҟынтә иҳадаҳкылозар, уажәы абра хышықәса ҵуеит, иара абри ҳраион иаҵанакуа рыда уаҳа аӡәгьы дҳадаҳкылаӡом. Нас, исҳәарц исҭаху, абри ҳашкол иалгахьоу, нас, аҵаҩцәа, убырҭ рхәыҷқәа рыман ианаалак мап ҳазкӡом. Уи иарбан раионзаалакгьы, Очамчыра араионынтәи даама, ирҭахым ақыҭа аҟынтәи схәыҷы абра дҭазар иҭахуп аниҳәалак, нас иара ҳашкол далгахьеит, иҭахуп, ани аби ирҭахуп, мап ҳакӡом, убырҭ ҳадаҳкылоит. Егьыс абыржә хышықәса ҵуеит абри адҵала аус ҳуеижьҭеи, аҭаацәагьы гәамҵӡом, избанзар ицәырызгоит, ицырбоит. Досу аҭыӡҭыԥ дахьаҵанакуа дцароуп, избанзар акласс аҟны даара ирацәаҩуп, 40, 42-ҩык, 38. Заҟа класс шәымои сынтәа? Аԥсуа актәи акласс ахьы хә-класск оурышьҭит, аԥшьбатәи хә-класск ҳадаҳкылароуп. Аха арагьы иҟоу шәымбо, ҳара аԥсуаа убыс ҳауп, абри рҵаҩык данаҳҭахха, ҳҽаҳшьроуп, убраҟа убри лахь ҳақәшәароуп, ауаҭах аӡәыр дыҟазар, зегьы ршьапы иқәҳаргылароуп. Егьыс ишахәҭоу акласс абри 100-ҩык иааиуама, 120-ҩык ааима, 25, 24, 26 уртәар, аҭаацәа абри раҳҳәоит, аха ирзеилкааӡом, ахәыҷқәа заҟа имаҷу аҟара, убриаҟара иаҳа еиӷьны адырра ироуеит аҵаҩцәа. Нас актәи акласс ахь инеиуа ахәыҷы, хымԥада, иара изы ари ԥышәарак иаҩызоуп, даҽа дунеик ахь днеиуеит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Нас ари макьана ихдырраҿы иҟаӡам, иара ашкол, даҽа ԥсҭазаарак иоуеит ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит. Уаҟа ауп иара уажәшьҭа адырра ҿыцқәагьы ахьиоуа. Аха еснагь ҳазлацәажәо темоуп, аамҭа аҽаԥсахуеит, аҿыцрақәа цәырҵуеит. Аҵара аминистрра аганахьала иҟоума аус здыжәуло, иаҳҳәап, сынтәа иҿыцны актәи акласс ахь инеиуа ирыдышәкало? Ну, хәыҷык умҳәакәа аҵыхәа усҳәаӡом, абри ҳара нас аҭҵаарақәа иҟаҳҵо, уажәы иаабоит ахәыҷбаҳчақәа рҟны шаҟа аушьҭымҭацәа ыҟоу сынтәа. Убра 1300-ҩык ахәыҷқәа, аушьҭымҭацәа ахәыҷбаҳчақәа иоурышьҭит. Аха дара нас хыԥхьаӡарала актәи акласс ахь ицо 2000 иреиҳауп. 1000-ҩык ахьцо убри зҵаароуп. Уи иаанаго, нас, фышықәса зхыҵуа ахәыҷбаҳчаҿы ирыдыркылаӡом. Анаҩс уи дара рхала ма ахатә центрқәа рахь, азыҟаҵаратә гәыԥқәа рахь ицоит, мамзар, нас, ашколқәа рахь ицогьы дыҟазар, иҟоуп ахәыҷқәа, ҳәарада. Аха зегь дара роуп абри азыҟаҵаратә классқәа шаҭаху, иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәоит убри азҵаара. Иаауртырц азы арҵагатә методикатә ахархәагақәа, цхыраагӡатәқәа еиқәыршәаны иҟаҵатәуп, нас ауп ианаурту. Ҳара убри арҵагатә цәаҳәа сынтәа ирылаҳҵоит ашколқәа рҟны, аԥсуа школқәа раԥхьаӡа иргыланы, избан акәзар, ҳара нас ихадоу ҳастратегиоуп, ҳара ҳмилаҭ школақәа рышьҭыхра, рыдгылара раԥхьаӡа иргыланы. Уа анбан шәҟәы ыҟазаауеит, уа ахәыҷы изы аизга ҳәа иахьӡзаауеит, иара ацәаҳәа, арҵагатә цәаҳәа аҟәыԥҷ ахьӡуп. Уи азыҟаҵаратә классқәа рзы. Аха есышықәса абас инацҵаны, абас еиԥш аметодика ҿыцқәа, арҵага шәҟәқәа ҿыцқәа рыдаагалоит ҳара аԥсуа сектор аҟны. Избан акәзар, нас аурыс сектор аҟны шәа ижәбоит, дара ирымоу даараӡа ирацәоуп арҵагатә методика цхыраагӡатәқәа, ахархәагақәа, арҵаҩы темак лҽазыҟалҵозар, аинтернет аҵакыраҿы дагәылаԥшыр, уа иаалҭаху урок хкык лхы иалырхәоит, нас уи, ҳәарада, лԥышәараҟны џьара иалырбоит. Уи адагьы, иара уи, ҳәарада, уаҩы азнеишьа лусура ахаҭа абзиара шьҭнахуеит. Ҳара уи аганахьала ҳарҵаҩцәа абра аԥсуа хырхарҭа алагарҭатә класс ҳалагозар, ҳәарада, уа еиҵахоит, избан акәзар, аҵарадырра асистема апроблема иамоу дара еизаанхазшәа иҟалеит иахьа. Дара рхала иаӡго убри иаҿуп арҵаҩцәа. Убри азыҳәан, ҳәарада, убарҭ раԥхьаӡа иргыланы убарҭ ацхыраара раҳҭар ҳҭахуп. Азыҟаҵаратә классқәа ашколқәа зегьы рҿы иҟаӡам, иахьынӡаҳдыруа, нас аԥшьбатәи ашкол аҿы уаанӡа ишәыман, исгәалашәоит. Алагала бзиа, Ада Алықьс-иԥҳа илҳәо, аха ҳара ҳаҟны аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп. Избан акәзар, ашкол 37 шықәса рзын ахацәа ргимназиа ҳәа иаадыртыз школуп, 600 ҭыԥоуп иамоу. Иахьа 1100-ҩык аҵаҩцәа, ҩ-сменакны аҵара дҳарҵоит ахәыҷқәа. Акласс анаҳзымхагьы, убригьы иашаӡам, аха ргарҭа анаҳмоу, абри акрыфарҭа иҳамаз цәгьала ауада дуун, убри абжа аҳаркын, убра инаганы актәи акласс ҳаркит, уаҳа ԥсыхәа анаҳмоу. Аха ишәҳәарц сҭахуп, иара абри алагарҭатә класс лаҵшәас иамоу шәышкол аҿы алагарҭатә класс ыҟан, ахәыҷқәа уи алагарҭатә класс иалгаз актәи акласс ахь инеиуан. Уи ԥышәа бзиаӡамзи? Ԥышәа бзиан, цәгьала ибзиангьы иазыҟалҵон, Хатуна Ҭарашь-иԥҳа длыман, бара быӡӷабгьы уа дыҟан, аҷкәынгьы уа дыҟан, исгәалашәоит уи. Даара ибзианы иазыҟаҵан. Иара ахәыҷқәа убарҭ зҽазыҟазҵо ахәыҷқәеи, нас ахәыҷбаҳча аҟынтә иаауеи ахәыҷқәеи, Иаразнак иалукаауеит акласс уаныҩналалак, рхымҩаԥгашьа мацарала. Уажәы ани аҩра аԥхьара атәы ҳҳәаӡом, аха ишгылатәу рдыруеит, аԥсшәа шҳәатәу рдыруеит, адәахьы иандәылырго ишцалатәу, убри зегьы улаԥш иҵымшәар ауӡом. Нас даҽакгьы ихадоу, иаҳҳәап, азыҟаҵаратә класс аҿы иӡырҵоз арҵаҩы актәи акласс аҿгьы лара лоума, мамзаргьы уаҟа даҽаӡәы арҵаҩы, уи Мамоу, ҳа ҳҟны нас абри аԥшьбатәи акласс узышьҭыз арҵаҩцәа иргоит урҭ азы, иргеит. Уи шықәсык ада иҳамаӡамызт, убысҟангьы убри аҩыза моментк ҳауит, иааҳартыртә аҭагылазаашьа ҳаман. Егьыс, иахьазын макьана аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Џьара абас кружок ҳасабла иҟаҳҵозар, уигьы асабша-мҽыша абас арҵаҩы иҭахны дааны иазыҟаиҵалар ахәыҷқәа, ибзиоуп, ҳәарада. Аха ҳаԥхьа ҳахәаԥшып, џьара классқәак еидҵаны, егьины аиҳабыратә классқәа анеидаҳҵалакгьы, ауадақәа анҭацәлак, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳхы иаҳархәап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ада Алықьса-иԥҳа, нас ирацәоума ашколқәа азыҟаҵаратә классқәа ахьыҟоу? Шәгәы ишԥа, нас, аинформациа ақыҭа школқәа рҿгьы иҟоуп ҳәа. Ақыҭа школқәа, ҭыԥқәак рҿы иҟоуп, егьиуп, аха иааизакны абарҭ алагатәи аҳәынҭқарратә школқәа рыҟны иҟоу 800-к рҟынӡа ахәыҷқәа ыҟоуп. Уи, нас, астатистика ишабо ала. Убри, нас, раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы абри ашкол ахь данцо, абри урысшәала уҳәо социализациа дауршьцылароуп. Зны абри ахәыҷбаҳчеи ашколи рыбжьара иҟоу абри ахәҭа дашьцыланы, нас ауп ашкол ахь данцо. Уи иаҳа изымариоуп, иаҳа абри иара азыҟаҵаратә класс, иаҳа абри ахәыҷбаҳча арежим иақәшәома ҳәа убас уҳәаратәы, убас иҟауҵароуп. Ара хәыҷык ахәыҷы дурхәмаруароуп, дазыҟоуҵароуп ашкол, дыштәаша, Валина Константиновна лҳәоз еиԥш, дантәаша, дангылаша, иара аурокқәа 15 минуҭ роума ицо, 20 минуҭ роума ицо, аха иҽаиршьцылоит ахәыҷгьы. Уи ҳәарада ибзиоуп, аха иахьатәи ҳаамҭазы абри иҵарны иқәыло азҵаара иашамкәаны ихшоуп ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, иара Аҟәа мацара акәымкәаны, иара Аԥсны ахи аҵыхәеи. Убри азыҳәан, нас, иаҳҳәап, уажәы абри еицырдыруа, нас, Аҟәатәи ашкол ҳалацәажәозар, аҩбатәи ашколгьы. Уа иара ахәыҷқәа рҭыԥқәа 450-ҩык рҭыԥ ыҟоуп. Уаҳа убри нахыҳәҳәаны иҟалаӡом, избан акәзар, инахыҳәҳәаны иҟауҵар, асанитартә епидемиологиатә нормақәа еилаугоит. Уа, уи, ҳәарада, уи азна аԥхьаӡа ахәыҷқәа ргәабзиара ианыруеит. Ахәыҷқәа ргәабзиара иахьаныруа, нас, ас еилыхха ахәыҷқәа ахьтәоу, шәа шәазхәыци, уи, нас, аҳауагьы хьанҭахоит, аҵарауаа ишырҳәоз ала, аҳауа аныхьанҭахо, ахәыҷы игәынкылара ԥсыҽхоит азыҳәан, аҵара ахаҭабзиарагьы иаразнак ианыԥшуеит. Убри азыҳәан иара абри ашкол, нас, убра иахьатәи аамҭазы 1400-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп. Ҳәарада, ари шаҟантә еиҳау ахәыҷқәа иҭоу абри иара иазыԥҵәо анормақәа ахыԥхьаӡара аҵкьыс. Уи еилкаауп, нас, ақалақь аҿы ҩба-хԥа школ роуп ҳәа сгәы иаанагоит, убыс еиԥш иҟоу. Аԥсуа школқәа Аԥсны иҟоу зегь реиҳа аԥшьбатәи ашкол аҟны аҵаҩцәа рконтингент еиҳауп. Ааи. Аха ақалақь аҿы иҟоуп иҵегьы ашколқәа, иаҳҳәап, Алашарбага араион аҿы иҟоуп, иаҳҳәап, афбатәи ашкол, нас, Кьалашәыр, уа, аԥсуа сектор, 17-тәи ашкол, нас. Иара абарҭ аҵара аминистрра ашколқәагьы налаҵаны, иаҳҳәап, Аҟәа ақалақь ҳалацәажәозар, ну, ара еиԥшуп араионқәа ус еидукылозар аҭагылазаашьа. Аха ара ишыҟоу 10 000 раҟара, 10 000 рҟынӡа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ыҟоуп. Иара ашколқәа рылшарақәа иааизакны иуҳәозар, 11 000 иреиҳауп. Ахыбрақәа ҳамоуп. Уи даҽа зҵаарак ауп, зда аиҭашьақәыргылара џьара иҭахуп, аха зегь дароуп. Уажәы абри ДПО аганахьала абжьбатәи школ ҳамоуп. Убра иара ашкол алшара ахәыҷқәа рҭыԥқәа 1400 рҟынӡа иҟоуп, аха иахьатәи аамҭазы иҭоу ахәыҷқәа 250-ҩык роуп. Уи абас еиԥш иҟоу аиҟарамра, ҳәарада, убри ԥыхтәуп, иҟаҵатәуп. Уажәраанӡа ара Валера Константин-иԥҳа илҳәон, дасу дахьынхо, иахьаҵанакуа, аха уа инхо ахәыҷқәа арахь иааргоит, хымԥада, уи акәхап уаҟа измаҷу. Уи адагьы, аха еиҭах исҳәоит, еиҭах ауаҩы аҭаацәа аҭаацәа хызхшагьы акы ыҟазароуп. Убри ҳәарада, уи аус адаҳулоит, иахьатәи апрограммақәа еиқәҳаршәоит. Ҳәарада, апрограммагьы ақьаад аҟны иҟаларгьы, уи уаҵәы инырсланы иҳзеиқәыршәаӡом, аха зегь дароуп, уи убри хырхарҭала ҳцалароуп, шьаҿак ҟаҳҵароуп, нас уи убас ҳашнеи-шнеиуа зегь дароуп, уи азҵаара ҳаӡбароуп. Ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Анаҩстәи азҵаарахь ҳаиасып, нас, ахәыҷы изы даараӡа ихадоуп исахьарку, иҿыцу, раԥхьа инапаҿы иуркуа рҵага шәҟәы, анбан шәҟәы. Сынтәатәи ашықәс азы актәи акласс ахь инеиз ахәыҷқәа зегьы иҿыцу ашәҟәқәа роуртә алшара ыҟоума? Нас сынтәа абарҭ азыҟаҵаратә классқәа рзы иҳашьҭуеит, аха иара актәи класс ахьгьы иушьҭыртә иҟоуп. Аха макьана ҳҽаанаҳкылоит, избан акәзар, нас ари ашәҟәы ҿыцуп. Ҳаҽԥаҳшәар ҳҭахуп, егьиуп, иагу ибзоу гәаҭаны егьина. Аха актәи акласс аҟны иҟаз анбан шәҟәы аиҭаҭыжьрахь иҳашьҭит, ҳәарада, ахәыҷқәа зегьы ирықәҳаршәоит. Аха уеизгьы уи инаваргыланы, иара анбан шәҟәы ҿыцгьы архиара ҳаҿуп, ҳахымҵӡакәа уи ҿҳәааны, уигьы ахәыҷқәа ирықәҳаршәоит, ҳәарада. Иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟаҳҵоит. Уи иаанагаӡом егьи ажәытә иҟаз ахархәара иуӡом ҳәа. Иахьа абри ахкы рацәала арҵаҩы иҟынӡа, ахәыҷқәа рҟынӡа инаҳгароуп арҵага шәҟәқәа, арҵагатә материалқәа. Избан акәзар, ахәыҷқәа еиԥшӡам ргәынкыларала, аӡәы еиҳа инеиҳауа еиҳа игәникылоит, аӡәы еиҳа сахьала инеибо еиҳа игәникылоит. Убри азыҳәан аҭагылазаашьа раԥхьаӡа иргыланы ирыцԥҵатәуп. Насгьы ахәыҷқәа дара абзиа, нас, абарҭ Урыстәыла иҭрыжьу, ҳәаанырцә иҭрыжьу ашәҟәқәа рхаҭабзиара даараӡа иҳаракуп, шәа ижәбоит, рсахьоума, иара ақьаад инуго, даараӡа угәы иаахәаратәгьы. Убри дара иреиԥшны акәымкәаны, еиӷьны иҟаҳҵароуп ҳара иахьа ҳҭагылазаашьа шыҟоу ала. Убри азыҳәан, ҳәарада, абри ҳара раԥхьаӡа игылоу усуп аҵара аминистр аҟны ашәҟәыҭыжьра аус. Арҿыцра уажәы ҳара, нас, ҵыԥх инаркны шьҭа ирылаҳҵо ҳалагеит абри мультимедийный, амультимедиатә рҵага шәҟәқәа. Уи лагала ҿыцуп иахьатәи аамҭазы, ҳәарада, уа, нас, уи иахьа, нас, уажәраанӡа иҟамлаӡацт уҩыза арҵага шәҟәы ус, нас, телефон нақәыԥханы, надкыланы, абжьы цәырҵуеит, асахьа цәырҵуеит, уҩыза, нас, уажәраанӡа иҟамлаӡацт. Уи ахәыҷқәа ибзианы ирыдыркылоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҭел иадҳәалазар, хымԥада. Арҵага шәҟәқәа рыла шәа шәҿы ҳақәшәоуп зегь рыла, арҵага шәҟәқәа рыла. Уа проблема аӡам, дара ирҵалак ашәҟәқәа рзын апроблема аӡам. Даҽакгьы, сыздырам, уи апроблема ыҟамзаргьы, аха ашкол ахь иахьа аусура инеиуа арҵаҩцәа ҿарацәа ыҟоума, рхыԥхьаӡара абанӡаҟоу? Иара хә-класск, актәи акласс ҳамоуп шәҳәеит, нас арҵаҩцәа ҿарацәа шәыдышәкылома? Сара ҵыԥхи ҵыԥхцәеи абас ҳрыхәаԥшуазар, 18-ҩык аҿарацәа сыдыскылеит, арҵаҩцәа. Уи цифра ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Агәахәара рымоуп, макьана аус бзианы ируеит. Нас иҟало ҳбап. Иҟоума ашколқәа арҵаҩцәа ахьырзымхо сынтәа, иаҳҳәап, ус еиԥш? Усгьы ыҟоуп, ааи. Усгьы ыҟоуп, иара уажәы, нас, Гагра араионгьы абра проблема ыҟан, аха зегь дара роуп, ирыԥшаауеит дара аҭыԥан аҵара ҟәшақәа реиҳабацәа, нас, адиректорцәагьы ирышьҭоуп, ирыԥшаауеит. Ус аиашазы уажәы, ус агәаран аӡәгьы дықәгылаӡам, ашкол ахь ҳцандаз ҳәа агәаҳәара рымаӡам, избан акәзар, уа нас шәа ижәдыруеит, усҟак рулафахәи рџьабааи иҟараӡам. Уигьы даҽа зҵааракуп, даҽа проблемакоуп. Ҳәарада, уигьы даараӡа ҳгәы ҳанархьуеит, аха нас иаабап иара аҵара, иара ашколгьы, арҵаҩы унарҵаҩха, ма уԥсы ақәурӡароуп, насгьы иара ашколгьы дырҵаҩызар даднакылоит, дырҵаҩымзар, ҳәарада, уа ус изуӡом, ааи. Хымԥада. Нас сынтәа аԥхынра иалагӡаны аҵара аминистрра абарҭ арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы имҩаԥнагон, нас аԥхынтәи ашкол ҳәа. Уи аус ауазма сынтәа? Сынтәа уажәы аԥхынгәымза азы уажәы еиҭах еиҿаҳкаауеит аԥхынтәи ашкол, аха ҳара абри ҳаԥсаҟьаны акәымкәа, ҩ-хырхарҭак алҳхит. Алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа аԥсуа школқәа рымацара, избан акәзар, дара роуп иахьа еиҳа апроблема змоу. Насгьы абри иаԥсуам ашколқәа рҟны аԥсуа бызшәа рызҭо арҵаҩцәа. Избан акәзар, уагьы методика ҿыцуп. Уа нас алагарҭатә классқәа арҵаҩцәа ҳҳәоит, аха алагарҭатә классқәа рҟны занааҭк изырҳара иахысуеит дара рҵаҩцәа, ихадоу рҵаҩцәа рыдагьы амузыка рызҭо, ашәаҳәара рызҭо, асахьаҭыхра рызҭо, аҭалым, абаҩрҵәыра рызҭо арҵаҩцәа. Насгьы ашколқәа рҟны шәа ишәымдыруеи, абаҩрҵәыра рызҭо алагарҭатә классқәа рҟны аиҳабыратәгьы классқәа рҟны егьырырҭоит. Убри азыҳәан иара абаҩрҵәыра хазынгьы убас еиԥш ахырхарҭа ҟаҳҵеит. Урҭ нас, избан акәзар, зеиԥшла иуҳәозар, абри нас алагарҭатә класс, нас абри амаҭәарқәа зегьы абас еиҿыбаау иҟазароуп иахьатәи аамҭазы. Ари рҵаҩык ас аус ауны даҽаӡәы, даҽакала еиҳа дхьысны ара ҟалашьа амаӡам, абас нас, ажәакала, убри ҳарӷәӷәар ҳҭахуп аԥсуа бызшәа ахырхарҭа. Ус еиԥш ашколқәа зегьы рҿы иҟоу сыздырам, аха иахьыҟоу ыҟоуп, хымԥада, иара абри аиҵбыратәи аклассқәа рҿы, нас уа еснагь итрадициатәу иаҳдыруа арҵаҩы аӡә лоуп аурокқәа зегьы мҩаԥызго, аха џьара-џьара ашколқәа рҿы аурыс бызшәа даҽаӡәы ирылҭоит, аҳасабра ҽаӡәы ирылҭоит. Убри шәара шәадгылоума, иахышәҳауа иаҳа аԥышәа аганахь? Аҳасабра уи арҵаҩы лоуп имҩаԥызго, аха аурыс бызшәа ҳәа анишәҳәа, уи ахаангьы саргьы ашкол санҭаз, уи аспециалист, афилолог имҩаԥылгароуп уи аурыс бызшәа. Убри аҟынтәи аҩбатәи акласс инаркны аурыс бызшәа мҩаԥылгоит иара афилологический факультет иалгахьоу аурыс бызшәеи алитературеи рспециалист. Егьыс, сара дысмоуит арҵаҩы абаҩрҵәыра ԥсышәала имҩаԥызгоз. Иҟаӡам. Убри аҟынтәи убригь рыцҳараны иҳамоуп, абаҩрҵәыра алагарҭатә класс аҟны имҩаԥызгоз урыс бызшәала имҩаԥырго. Избанзар, рбызшәа рыздырӡом. Избан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иалго? Ну, ирҭахӡам, сара ауниверситет аҟынтәи апрактикагьы инахысуеит са сҟны. Насгьы аметодист дрыцын зны убыс ласҳәеит, ашкол дуқәа рахь астудентцәа аашәымгалан, ргәы хшәмыршәалан. Нас 40-ҩык, 35-ҩык ахьтәоу ианыҩнаргалалак ахәыҷқәа ргәы цоит, адисциплина анырзыҟамҵалак, агәыбылра ду ркырц азыҳәан ахәыҷқәа ахьмаҷу инаугароуп. Нас абри ахәыҷқәа, уи анцәа иҳәаат, иахьырацәоу ибзиоуп, хымԥада, аха сынтәагьы даҽазныкгьы уи амҩала ацара шәықәшәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус акәхоит, нас ахәыҷқәа рацәоуп шәҳәеит, 30-ҩык, 40-ҩык, уаҳа ԥсыхәак, ҽырӡбашьак. Иҟоуп, ҳәарада, уажә иалаҳгалар ҳҭахуп, иаҳҳәап, ажәбатәи школ. Ашкол ақалақь агәҭаны игылоуп, ари еиҭашьақәыргыланы иҟоуп иԥшӡаӡа, избан даҽа секторк заҳмыртны ҳзыҟои? Иахьа ҳара аҵара аминистрра, нас, ихадоу хырхарҭаны иҳаиԥхьаӡоит иаԥсуам ашколқәа рҟны аԥсуа секторқәа раартра. Уи абас ҳадымгылар, ҳәарада, ҳа ҳаиҵахоит еснагь. Нас ҳашнеиуа, иара усгьы инацҵаны, иара арҵага шәҟәыла, хкы рацәала ирыдгаланы, ҳәарада, убас еиԥш, абас аус аҳаруроуп, даҽа ԥсыхәак ҳамаӡам. Избан акәзар, нас, иаҳҳәап, ахԥатәи ашкол уажәы сынтәа, уигьы зҵаараны иқәгылеит, цәгьала аҭаацәа даараӡа агәынамӡара аадырԥшит, иара ашкол 500-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа аҭыԥ рымоуп, аха иахьатәи аамҭазы 1000-ҩык инреиҳаны иҟоуп, аха иара ашкол ахыбра еиҳа имаҷуп шәара шәтәы аасҭа. Аха зегь рыла уа ԥшь-сменак рыла аус руеит. Уа дара арҵаҩцәа рзинқәагьы еилагоуп, асанитартә нормақәагьы рықәнагаӡом. Иара насгьы сынтәа ҩ-класск цозар, хә-класск рыдыркылоит. Убри зегь гәаҭаны, ишәаны, изаны зегь гәаҭатәуп, иҟаҵатәуп. аԥсуа бызшәа, уи азҵаара ҳдырраҭарақәа зехьынџьара еснагь ҳрылацәажәоит, ихадоу зҵаараны иаанхоит, аха аурыс школқәа рҿы аԥсуа секторқәа аартуп. Уахь хымԥада ахәыҷқәа рацәаҩны ирышьҭуазар акәхап аԥсуаа рхәыҷқәа, нас иаҳа имарианы иддырҵоит абызшәа. Усоума ишыҟоу аҭагылазаашьа, ишԥаҟоу? Иҟалаз убриоуп, ицәырҵит раԥхьаӡа иргыланы абиԥара аԥсшәа ззымдыруа. Дара нас иахьа аамҭа зеиԥшроу ала, ԥарак ҳарҳандаз ҳәа аусура иаҿуп рхәыҷқәа, нас еиҳа ма хәыҷбаҳча иарҭоит, ма ашкол иарҭоит, нас зегь дароуп, аус зуа ани аби роуп иахьа иҳамоу. Убри азыҳәан иаҳҳәап, иара аурыс школқәа рыла иаагозар, 13-тәи ашколгьы уа ипроблемагьы иацәырҵыз ҳгәы даараӡа иаҳнархьит. Асектор заҵәык ыҟоуп, аԥсуа сектор. Сынтәа актәи акласс ахь уахь ицаз 12-ҩык рҟынӡа цәгьала еизыргеит ахәыҷқәа. Аурыс сектор ахь ицаз 159-ҩык цеит. Еиҳарак аԥсуа хәыҷқәа роуп уа иҟоу. Нас арҵаҩы ҳанлыԥхьагьы, нас адиректор иҟалеи, избан уҩыза аҭагылазаашьа зшәоу ҳәа анлаҳҳәа, ус лҳәеит, даараӡа ҳрыҳәеит ара абарҭ аҭаацәа, ҳшәыҳәоит, рҳәеит. Абри, нас, аԥсуа сектор иавганы ишәымган, адгылара ҳашәҭ ҳәа, аха еиҭах исҳәоит, абри ҽԥныҳәасгьы раҳҭаратәгьы макьана, нас, азин ҳамаӡам. Избан акәзар, уи, нас, иара ихатә, нас, иара ихала иалихроуп ауаҩы дахьцо, дахьаауо, иа аԥсуа сектор акәу, аурыс сектор. Убри убарҭ аԥсуа секторқәа ҳарӷәӷәарц азыҳәан, ҳәарада, раԥхьаӡа иргыланы арҵага шәҟәқәа иааҟаҳҵо, иааҳашьҭуа зегьы дара ирзынархоуп. Са сгәы иаанагон аурыс школқәа рҿы аԥсуа сектор аҿы ахәыҷқәа даараӡа ирацәоуп ҳәа. Мап, мап, мап. Насгьы сҳәар ҟалома, абри аурыс сектор аҟны аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа амаҭәар аҩаӡара шьҭырымхыр? Иашоуп, Валентина Константиновна. Изысҳәо, сара хышықәса Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аҟны аус зуан, аԥышәарақәа ахьцоз ақалақь школқәа срыланы срылатәан. Ԥшьбеи хәбеи иҟьаны ирумҭалароуп. 10 шықәса, 11, аҩбатәи акласс инаркны 10 шықәса аҵара иҵоуп. Сара ашкол аӡбахә сҳәом, уԥхьаӡеи аԥсышәала 10 рҟынӡа ҳәа иасҳәан, бзымԥхьаӡаӡеит. 10 шықәса иҵон. Ахәшьара иҭахуп хәба, избанзар хәба-хәба ҳәа далгеит. Арҵаҩы аԥсуа бызшәа азыҳәан ихәҭоу ахәшьара ықәлыргыло далагар, нас аҭаацәагьы азхәыцуеит. Ари ус ҳалахәмарыр ҟамлозаап ари аԥсуа бызшәа ҳәаны. Ахәбатәи акласс аҟны снеины срылатәеит, нас аԥышәарақәа ахәбатәи инаркны имҩаԥыргон аԥсуа бызшәа азыҳәаны. Ахәбатәи акласс аҟны срылатәан, уигьы хәыҷык егьиздырӡом, иухьӡу иужәлои, ус арлаҳәан иҳәеит, уԥхьаӡеи 10 рҟынӡа сҳәан, сзымԥхьаӡаӡеит. Англыз бызшәала уԥхьаӡеи 10 рҟынӡа сҳәан, 100 рҟынӡа дыԥхьаӡеит. Англыз бызшәа убраҟа шықәсык иҵон, уи ибзиан иаҳа иҵоит, ибзиан идыруеит. Абнаҟа шықәсы, аҩбатәи акласс аҟынтәи далагеит, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи ԥшьышықәса иҵон, 10 рҟынӡа дзыԥхьаӡаӡом. Саҭашәымҵан, нас ахәыҷы иакәӡам изхароу, иаахтны иаҳҳәап. Иакәӡам изхароу, аԥсуа бызшәа аурыс школқәа рҟны ирӷәӷәатәуп. Ус баша-маша ахәшьарақәа дрыцҳами, ани ԥшьба-хәба ҳәа далгеит, ҳара ҳмаҭәар азын хԥа рзы иаҳҭои? Ихәҭазар ҩбагьы ишәҭ, нас аҭаацәа азхәыцуеит. Иҵалатәуп аԥсуа бызшәа ҳәа. Исҭаху, Валентина Константиновна, сшәықәшаҳаҭуп уа даараӡа, абри ахәыҷбаҳчақәа рҟны аԥсуа секторқәагьы, нас абри избан ԥхьаҟа изымцои ҳәа абри даараӡа ҳазхәыцуан. Абри агәыԥқәа, аԥсуа гәыԥқәа шаҟа ҳамоу ҳәа ҭаҳцауа ҳаналага, 111 гәыԥ, аԥсуа гәыԥқәа ҳамоуп ахәыҷбаҳчақәа рҟны, 54 аурыс гәыԥқәа ҳамоуп. Нас абра зҵаарас иҟоу, избан изхьысҳахеи убрагьы аԥсуа бызшәа? Иҵегьы шә-гәыԥк, аԥсуа гәыԥк ацаҳҵар, аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом. Ари ара ахы аҵыхәа иҟоу аметодикоуп. Аметодикақәа, азнеишьақәа ҳамԥсахыр, даҽакала ари ҟалаӡом. Абри, Валентина Константиновна, ара иаԥсуам ашколқәа рҟны, ҳәарада, избан акәзар, аӷьара дара роуп иахьа иҟоу. Аха аԥсуа школқәа рҟны аҭагылазаашьагьы, уагьы аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Урҭгьы рзынархәо арҵагатә шәҟәқәа ҟаҳҵароуп. Избан акәзар, аԥсуа школ уҭалт, ирзеиԥшу апрограмма ҳәа уи заҟа ҟалашьа амаӡам. Дҳахьчароуп ҳхәыҷы, ҳицхраароуп, ас ҳаигәыҵасны, ма аҭаацәа ҳаргәыҵасны, уи аҩыза азнеишьа агьҳнаҭаӡом. Ажәакала, аус зыдулатәу макьанагьы даараӡа ирацәоуп. Даҽакгьы, нас, ақалақь школқәа ртәы еилкаауп, аха ақыҭақәа рҿоуп ус еиԥш аҭагылазаашьа ахьыҟоу. Еиҳаракгьы иҟоума школк сынтәа актәи акласс ҵаҩы дахьымнеиуа школк, уҩыза ҳамоума? Мамоу, ус Аԥсны ахы аиҵыхәа уҩыза ашколқәа анцәа иџьшьаны иҳамаӡам, аха угәы унархьуеит абарҭ дара рхыԥхьаӡара. Ну, хәҩык хьаҟоуп, ыҟоуп, хҩык хьаҟоу ыҟоуп. Уи ҳәарада, нас, аиашазы, нас абри ақыҭараҿы ахәыҷқәа хҩык рыда, хәҩык рыда шԥаҟам ҳәа азҵаара анрысҭа, уи шԥаҟам рҳәеит, аха нас иааигәаны иҟоу ақалақьқәа, убарҭ рышколқәа рахь иҳашьҭоит ҳхәыҷқәа рҳәеит. Ашколқәагьы аремонтқәа ҟаҵаны, даараӡа ибзиоуп, иаҳҳәап, Лыхнытәи ашкол, аиашазы унавсуа, угәы ушьҭыҵып, аҩыза ақыҭаҿы ашкол ахьыҟоу, аха рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп, дара рҵаҩцәа ргьы рколлективгьы даараӡа ибзиоуп. Абри ашкол маҷқәагьы, нас ус абри ҭысҵаауа ҳаналага, ҭаҳҵаауа ҳаналага, избан ахәыҷқәа зымнеиуа, аиашазы абри иаҳҳәап, Аҟәатәи абыжьбатәи ашколгьы арҵаҩратә коллектив уаҳа нас зҭахым коллективуп, избан акәзар, дара рхәыҷқәа рыла иаабоит ахәыҷқәа иҳарҭо алҵшәа, дара олимпиадақәа рҿоума, анахьоума, аспорт аганахьалоума, абри даараӡа зегьы ирылукааратәы иҟоуп дара убри ашкол. Са исыздыруам, иҵегь ҳазхәыцып, ҳҽеимаданы, егьины, уи ҳәарада, уи ԥсыхәак ҟаҵатәуп, ус изцаӡом, избан акәзар, 30-ҩык ахәыҷқәа ахьеилатәоу акласс арҵаҩы егьа дыбзиазаргьы, зегь дароуп, аҵара ахаҭара даараӡа еилаҟәуа. Еилкаауп, апроблемақәа, азҵаарақәа, нас, ихадаратәу ҳәа иҟаз алышәкааит, ҳрылацәажәеит. Нас, ҳашколқәа зегьы рҿы иахьатәи аамҭазы еицырзеиԥшу арҵаратә процесс мҩаԥысуеит. Аха шәгәы ишԥаанаго, иалнаршома иахьатәи арҵаратә процесс имҩаԥысуа ҳаамҭазтәи ахәыҷы иахәҭоу адыррақәа изнагара? Сара сгәы иаанаго убри ауп, ажәбатәи акласс анаҩсаны апрофильтә классқәа ыҟазароуп. Иҟоуп ахәыҷқәа, нас асовет ҳәынҭқарра анаҟаз 8 далгеит, атехникумқәа аҟан, ПТУ ҳәа иҟаны. Аҵара зымҵо иаразнак дудыруеит, баша иныҟәо ажәабатәи, 11-тәи акласс данныҟәо, данымныҟәо иҟароуп. Убри аҟынтәи иалагалатәуп, иаразнак профильнык акәымкәан, абри углубленный ҳәаны, хәыҷы-хәыҷла иалагалатәуп убарҭ убыс еиԥш иҟоу амаҭәарқәа. Нас ажәбатәи акласс даналгалак, иара ииҭаху апрофиль ахь иааихшаны класск аҟны итәақәо ракәым, ну, аӡәы анахь иҭахуп, аӡәы арахь иҭахуп, абри Урыстәыла ишыҟоу еиԥш. Убраҟагьы иара ииҭаху амаҭәарқәа еиҳа иалкааны ирҵо, амаҭәарқәа зегь ракәымкәан. Абас еиԥш иҟоу уи, нас, аҵара аминистр ирдыруазар акәхап, макьана азакәангьы ҳамаӡам ҳара, аха абри иахәаԥштәуп. Иахәаԥштәуп. Жәба далҳаргеит, аттестат иаҳҭеит, нас ахәыҷы улицахь душьҭуама, дабоушьҭуеи? Аттестат унапы иаҳаркит, дҭашәҵа аколлеџь, ҩба-ҩба ҳәа иалго ахәыҷқәа ыҟоуп, нас акагьы зымдыруа, аулица данымларц азы аттестат иаҳҭоит, иан дызгоит лҳәоит, нас длыман даауеит, ашкол дабароуп. Ахәыҷқәа збо, ахәыҷ баҳчоуп сҳәеит. Ашкол дабеит, аттестат шәнапы иаҳаркит. Ушьҭа иҟоуп аколлеџь. Аколлеџь аҟны аспециальность иоуеит ахәыҷы. Ишәҭахызар, нас иҟоуп екстернат ҳәа иҟоу аттестат, нас ихшыҩ аҭыԥ аҟны ианааилак, иҵегь аттестат зысымгеи иҳәар, уагьы имҩа аартуп. Ажәбатәи акласс далгеит, аттестат инапы иакуп, имҩа аартуп, анахьгьы адиплом иоуеит, арахьгьы аттестат иоуеит, аҵара ациҵарц иҭахызар, иаԥхьаҟа аӡәгьы диԥырхагаӡам. Ну, аиашазы, ахәыҷы ус зегьы аасыртыр сҭахӡамызт, аха Валентина Иуҳәароуп, азвиазӡаз ихьӡ ҳахьны ҳаҟоуп, иумҳәар ҟалаӡом, иҳәалатәуп. Ну, ҳара, нас, абри уажәы абри программа ҳазыхахь зыӡбахә сҳәаз, иакәу аҵаратә ҵакыра ҳәа убас, единое образовательное пространство ҳәа убас ахьӡ аҭаны, иахьатәи аԥсуа школ ҳәа, нас комплекс ҳасабла еиҿаҳкаар ҳҭахуп. Уа, нас ахәыҷбаҳча, уи ашьҭахь абри аҽазыҟаҵаратә класс данеисо, нас алагарҭатә класс, аха рхыбрақәа хазы-хазы иҟазаауеит. Егьазааигәангьы иҟазаауеит, аха хазы-хазы иҟазаауеит, нас шәа ишышәҳәаз еиԥш, апрофильтә классқәагьы. Аха уи, ҳәарада, ус баша апрофильтә класс аартны акәымкәаны, иара атехникагьы ишақәнагаҵәҟьоу еиԥш иҟаҵатәуп. Иахьа, нас, абри Урыстәыла, ҳара иаҳзааигәоу Урыстәыла аԥышәа дуӡӡа рымоуп. Убарҭ ҳаҽрымаданы, иара ҳара ҳрацәажәахьеит, аиқәшаҳаҭрагьы ҳабжьоуп, Урыстәылатәи Российская академия образования ҳәа, убарҭ ҳадгылоит, апрограммақәа роума, арҵаҩцәа разыҟаҵароума, ҳаҭыԥантәи арҵаҩцәа, ҳәарада, убарҭ зегьы еиҿкааны, егьины убас иҳарҭоит. Нас, ҳәарада, иахьатәи аамҭа уҽақәыршәаны уцалароуп. Абри, нас, апрофильтә класс ҳәа иуҳәо, ахәыҷы апрофильтә аҟынӡа днаугаанӡа, абри ахәыҷбаҳча, абри аимадара рыбжьазар, ыҟазароуп. Ахәыҷбаҳча инаркны ахәыҷы абри ԥсабарала имоу аҟазшьақәа, мамзар иара, нас, иаҳа иқәҿио, иаҳа ииԥхьаӡо убри иааиртыроуп, ицәыригароуп арҵаҩы. Насгьы уа иара алагарҭатә классгьы аҭыԥан, иара иҳәап ахәыҷбаҳча аҟны дрымазаауеит уа амедицина аганахьала адефектолог иоума, аԥсихиатр иоума, аԥсихолог иоума. Еилкаауп, нас, ҳдырраҭара уажәшьҭа ихҳаркәшоит аҟынтәи, аҵыхәтәан, нас, ҳашколқәа зыхиоума аҵара шықәса алагара? Макьана нас аамҭоуп, иҵегьы еилыскаауеит, аха уажә уаҟагьы аусурагьы шәҭыҵхьеит. Ҳашкол зыхиоуп. Иазхиоуп уажәы иара азыҟаҵаратә усурақәа амҩаԥгара, ацара иаҿуп, ананҳәа акы инаркны ашкол ахадарақәа зегьы ашколқәа рахь иҭыҵит, уа абиблиотека аусзуҩцәа роума, егьырҭгьы ашкол, нас, идырхиоит ахәыҷқәа рзы, нас игәарҭоит, иагу, иабзоу, ҳәарада, уи ацара убас иаҿуп ҳаус. Аиашазы иҳазгәамҭаӡеит иара аԥхынрагьы шиасыз, избан акәзар, ҳара ҳаҿы есминуҭ, есымша ахәыҷқәа рзы иҟаҵатәу ҳәа убри ҳазхәыцуеит, ԥхьаҟа шәа ижәбап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳгәы иаанагоит. Иҭабуп, иахьатәи ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, шәнапы злаку аус мариаӡам, уи аҿы аманшәалара, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп идуӡӡаны, иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз. Абзиараз.